siin on ka Tammeka peatreener Kaido Koppel. Võõrsil tuli 4-0, palju lihtsamalt kui täna kodus, kuigi tegelikult vist oli vastas ka täiesti erinev Kuressaare meeskond. Tervist! Sama Kuressaare meeskond, aga jah, seekord mängi ennastunud, vastane mängis väga hästi. Räägi need olukorrad ka lahti ja mille taha siis täna Tammekal punkt või punkti teid? Kui asja hästi lihtsustatud võtta, siis jalgpalli mängu otsustavad need tegevused, need olukorrad, mis on mõlema äraval. Vastasel ei olnud väga palju olukordasid esimene poolaeg, aga seal need olukorrad, mis neil olid, nad kasutasid väga hästi ära. Me loomulikult ei kaitsunud seal väga hästi. Ja teisel pool, kus on siis see teine oluline väravesine, me küll lõime, mis on palju võimalusi, aga ei suutu neid realiseerida, et sellest ka siis selline lõptulemus. Tammek oli seni tabeli alumise poole meeskonda vastu väga kindlalt mänginud, 3 punkti järjest võtnud. Kas mida see tänane kaotus võib tähendada? Kas see oli lihtsalt tööõnnetus või mis? See tähendab seda, et me ei saanud täna 3 punkti, et see on see, mille peale mäng käib ja ega ta muud ei tähendagi, et tuleb nüüd järgmistes mängudes punkte võtta. Selge, aitäh sulle ja luban siin meeskonna juurde ära.